Karena burung ini membangun sarang baru untuk setiap anaknya, seringkali terdapat beberapa sarang lumpur yang berjejer di cabang yang sama dan semuanya dibuat oleh burung yang sama. Sarang burung Hornero dapat dibangun hanya dalam 5 hari saja, tetapi biasanya membutuhkan waktu lama, terkadang berbulan-bulan. Karena rancangan sarang ini sangat kuat dan kokoh, sarang ini dapat bertahan hingga bertahun-tahun, bahkan setelah ditinggalkan oleh penghuninya sekalipun.